Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita masih dipertemukan oleh Allah dalam program Kilatan Ramadan yang mengkaji tafsir surat Yasin karya Syekh Hamami Zadah. Alhamdulillah kita telah memasuki pertemuan ke-12. Sebelum kita lanjutkan telah kita atas kitab ini, mari kita berdoa bersama-sama semoga kajian kita kali ini memberikan kebermanfaatan bagi kita, menjadi ilmu-ilmu yang bermanfaat, menjadikan inspirasi bagi kita untuk terus merindu dan mencinta Allah Subhanahu wa taala sehingga kita menjadi para pecinta. Ala hadhihi niyah bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita telah sampai kepada ayat ke-52. Qalu ya wailana memba'athana mim marqatina ada mawata rahman wa sadaqal mursalun. Qalu padha ngucap sapa kufar ya wailana duh cilaka kita man utai sapa ba'atha iku nangiake sapa mana ing kita min marqatina sanging nggon turu kita. Kala ngendika sapa Ubay ibnu Ka'b wa ibnu Abbas lan ibnu Ka'b Abbas wa Qatadah lan Qatadah radhiyallahu taala anhum inna ma yaqulu nanging mestine ngucap sapa kufar hada ing iki haitsu anallaha ing dalem sekira dinggon satemene Gusti Allah rafa iku ngangkat ngilangaken sinten Gusti Allah al adab ing adab an ahli al adabi saking ahli siksa bainan nafhota ini diantara dua tiupan fayar kuduna nuli turu sapa kufar fi kuburi ing dalam kubur-kubure kufar faida bu'isu mongko nalikane den tangeke sapa kufar pada nafhoti sabadane tiupan al akhirati kang terakhir wa ayanulan ketok lan ningali sapa kufar al kiamat ing kiamat da'au monggo undang-undang teriak-teriak sapa kufar bil waili kelawan wail cilaka ya wailana wa qala lan ngendika sapa ahli ma'ani wong kang ahli makna anal kufar satemene kufar ida ayan nalikane ketok nalikane ndelok sapa kufar fi jahannam ing dalem jahannam anwal adabi ing macem-maceme adab wasara mongko dadi apa adabul qabri adab kubur fi janbi adab jahannam ing dalem sandingin adab jahannam kana umi kaya dene turu faqalu nuli ngucap sapa kufar mamba'atsana mim marqatina Sumakolu nuli ngucap sapa kufar. Hada utawi iki maiku perkara wa'ada kang wis janjeni sapa Rahman udat kang maha welas asih wa sadakolan bener sapa al mursaluna para utusan kabeh fi kalamihim ing dalem dawuh-dawuhe ka mursalun. Wa hum hale utawi kufar nas mukiruna iku padha ngaku kabeh walam yanfa lan ora manfaatihum ing kufar hum ing nas apa al iqraru pengakuan. Wakila lan den ucapake qolat ngucap sapa al malaikat hadza ma wa'ada rahman ing ucapan hadza ma wa'ada rahman iki al akhir sampai akhir. Jadi ayat ke 52 ini kemarin kan berbicara, ayat sebelumnya kan berbicara tentang orang-orang yang dibangkitkan dari kuburnya. Jadi ada dua tiupan sangkakala. Tiupan sangkakala pertama adalah semua orang mati, terus kemudian tiupan yang kedua semua orang dibangkitkan. Dan orang-orang kafir ketika dibangkitkan ini orang-orang ini mengatakan qalu ya wailana memba'atsana mim marqatina ada mawada rahman wa sadaqal mursalun. Celakalah kami, siapakah yang membangkitkan kami dari tempat tidur kami atau dari kubur. Inilah yang dijanjikan Allah yang Maha Pengasih dan benarlah para rasul-rasulnya. Menurut Ubay ibnu Ka'ab dan Ibnu Abbas dan juga Imam Qatadah bahwa perkataan ini diucapkan oleh orang-orang kafir ketika Allah mengangkat adab dari orang-orang kafir itu atau orang yang pasti diadab oleh Allah di antara dua tiupan. Jadi di antara dua tiupan menurut ini itu tidak disiksa. Kalau dikubur kan disiksa. Nanti kalau sudah kiamat datang dan ditiup lagi dibangkitkan dan di antara dua tiupan itu tidak disiksa. Ini yang disebut rofa al-adaba an ahlil adab. Kemudian mereka tidur di antara dua tiupan ini, mereka tidur di kubur-kubur mereka. Maka ketika mereka dibangunkan ya dengan tiupan sangkakala yang kedua atau yang terakhir ini dan melihat kiamat, mereka terus kemudian teriak-teriak ya wailana, duh celakalah kami, begitu. Nah ini menurut ahli makna
eh, yang dimaksud dengan ayat tersebut adalah sesungguhnya orang-orang kafir ketika melihat siksanya jahanam, dibandingkan dengan siksa kubur, itu seperti tidur. Makanya dia mengatakan, siapakah yang kemudian membangkitkan kami dari tidur kami. Jadi kalau siksaan di kubur itu seolah-olah hanya seperti siksaan ketika mimpi buruk di dalam tidur. Wah, ini karena saking lebih ngerinya. Nah, ini seolah-olah di kubur itu yang memang benar-benar disiksa itu kayak hanya tidur. Ya, gitulah intinya kalau menurut ahli ma'ani ini. Kemudian mereka mengatakan hadza mawadar rahman wa sadaqal mursalun. Ini adalah yang dijanjikan oleh Allah Maha Pengasih dan benarlah para rasul-rasulnya. Nah, ini mereka mengakui, ya, mereka mengakui bahwa ini benar. Allah yang dijanjikan itu benar dan para rasulnya juga benar. Tetapi walam yanfa'hum al-iqraru. Ikrar pengakuan itu sudah tidak memberikan manfaat bagi mereka. Dan ada satu lagi tafsir yang mengatakan bahwa hadza mawadar rahman wa sadaqal mursalun ini adalah diucapkan oleh para malaikat. Jadi ketika orang-orang kafir mengatakan ya wailana memba'atsa marqatina, wah ini ya. Kemudian malaikat mengatakan ini loh yang dulu dijanjikan Allah. Sekarang minta tolong. Sekarang kamu menyesal. Ini loh dulu yang dijanjikan oleh Allah dan yang dikatakan oleh para rasul kamu tidak percaya. Nah, mungkin dialognya ya mirip kayak gitu. Ini menurut pendapat atau tafsir yang kedua. In kanat illa syahata wahidatan faidahum jami'ul ladaina muhdharun. In kanat ora ana apa syah illa syahatan kejaba teriakan, kejaba suara keras, suara tiupan wahidatan kang siji faidahum mengko nalikane utahe mengkono nas jami'un iku den kumpulake ladaina ing dalam sanding kita muhdharun haletin hadirake kabeh makana tegese ora ana apa khurujuhum metune nas minal kuburi saking kubur ila syahatan kejaba satu teriakan wahidatan kang siji min Israfil saking malaikat Israfil li anal mahlukin krana satemene makhluk kabeh ya mutuna iku mati sapa mahlukin bisahatin kelawan satu suara trompet satu teriakan wayah rujune lan metu sapa mahlukin ming kuburin saing kubure mahlukin bisahatin kelawan satu teriakan trompet wayah jumaulan den kumpulake sapa kulum sebagai setiap makhluk indana ing dalam sanding kita lil hisabi marang hisab. Ya. Ingkanat ila syahata wa yadatan faidahum jami'ul ladaina muhdharun. Teriakan itu hanya sekali saja. Maka seketika itu mereka semua dihadapkan kepada kami untuk dihisab. Jadi kalau orang teriakan ini yang dimaksud teriakan itu adalah suara trompet. Jadi orang mati itu dengan satu suara trompet semuanya mati, semua makhluk mati. Begitu juga dengan satu suara trompetnya malaikat Israfil semuanya dibangunkan untuk dikumpulkan agar dihisab. Fa'ingkila mongko lamun den ucapake 5 krono apa kola ngendika sinten Allah Gusti Allah jami'ul ladaina mudharun ing lafal jami'ul ladaina mudharun wa laisa lan ora ana lil kufari ku kedhe wong kufar kurbun iku parek indallah ing dalem sandingi Gusti Allah. Ujiba mongko den jawab apa kil anal murada. Saat temene kang den karepake minal kurbi saking parek kurbul hisab iku pareke hisab wal adabi lan adab la kurbul karomati orane cadak mulia wal ihsani lan kebaikan. Yakni ngersakaken sinten Gusti Allah rufiat den angkat apa al hujubu pira-pira hijab wal wasitatu lan lantaran bainallahi antara Allah wa baina ibadihi lan antarane kawulane Gusti Allah wa yusalu lan tintakoni wa yasalu lan nakoni sinten Gusti Allah an ibadihi saking kawulane Gusti Allah bi'admihi kelawan bi'admatihi kelawan keagungane Gusti Allah wa kibriyaihi lan kebesarane Gusti Allah anjami ima saking sekabehane perkara fa'ala atau fu'ila kang den kerjaake apa ma fid dunya ing dalem dunya minal khairi saking nyatane saking kebagusan wa syarrilan kejelekan. Di sini kata-katanya jami'ul ladaina muhdharun padahal ini kan orang kafir. Orang-orang itu dikumpulkan di samping kita dan dihadirkan kepada kita.
ini kok seolah-olah orang kafir itu memang dekat kepada Allah. Jami'ul ladina mudharun. Nah, ini jawabannya bukan berarti dekat ini adalah dekat karena mulianya orang kafir ataupun karena kebaikan orang kafir, tetapi qurbul hisabi wal adab. Tapi didekatkan untuk dihisab dan diadab. Karena apa? Waktu itu Allah menginginkan, ya, Allah waktu itu membuka hijab, membuka penutup di antara hamba dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan keagungan Allah dan juga kebesaran Allah, untuk menanyai setiap sesuatu yang dikerjakan di dunia, apakah itu sesuatu yang baik ataupun yang buruk. Fal yauma la tuzlamu nafsun syai'a wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Fal yauma mongko ing dalem dina iku la tuzlamu ora den dolimi apa nafsun awa-awaan syai'an ing suci-wici wala tujzauna lan ora den bales sira kabeh ilama kejaba perkara kuntum kang ana sira kabeh ta'maluna iku ngerjakaken sira kabeh ing ma li anallahu krana satemene Gusti Allah khalaqo nyiptaken sinten Gusti Allah bani Adam ing bani Adam wa atolan paring sinten Gusti Allah lahu marang bani Adam ala akla ing akal wal fahman kefahaman wa bayyana lan wis jelasaken sinten Allah lahu marang bani Adam thariqul khairi ing dalani kebagusan wa syarri lan kejelekan wa bayyana lan jelasaken sinten Allah lahu marang bani Adam jaya amali khairi ing balesane penggawean atau amal-amal baik wa syarri lan jelek li anallahu akran satamni Gusti Allah la yudlimu ora dolimi sinten Gusti Allah annasa ing menungso syan ing suci-wici faman mongko te sapane wong ya amal iku nglakoni sapa man mithqala dzarratin ing umpamane sak wiji sawi khairon ing kebagusan ya ro mongko bakal weruh sapa man hu ing mithqala dzarrah hu ing khair wa man lan utai sapane wong ya amal iku nglakoni sapa man mithqala dzarratin ing umpamane satu biji sawi syaron ing kejelekan ya ro mongko bakal weruh sapa man hu ing syarr. Nah, ini fal yauma la tudlamun nafsun syai'a wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun, maka pada hari itu seseorang tidak akan dirugikan sedikit pun dan kamu tidak akan diberi balasan kecuali sesuai dengan apa yang telah kamu kerjakan. Nah, di sini kenapa kok kemudian tidak dizolimi? Ya, Allah itu tidak mendolimi. Jadi kalau ada orang berlindung kepada takdir itu ya salah. Allah tidak mendolimi. Karena apa? Karena Allah menciptakan manusia itu dengan diberi akal. Ya, ada perangkatnya akal yang bisa membedakan mana baik dan mana buruk. Diberi kepahaman mana baik mana buruk. Dan Allah menjelaskan mana jalan yang baik mana yang jalan yang buruk. Oh, ini kalau berbohong itu jalan jelek. Oh, jangan. Kalau jujur itu jalan baik. Ini kan diberitahu oleh Allah. Wa bayyana lahum jazaa'a amalil khairi. Allah juga menjelaskan balasan kebaikan, juga amal-amal kebaikan maupun balasan amal-amal kejelekan. Oh, kalau orang berbohong nanti balasannya adalah dosa yang nanti masuk neraka. Begitu juga orang yang jujur nanti balasannya adalah ganjaran pahala, maka akan dimasukkan surga. Lah ini dijelaskan oleh Allah. Jadi Allah tidak mendolimi manusia sedikit pun. Maka dalam ayat wa fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Siapapun yang mengerjakan kebaikan sebesar biji sawi, dia akan seumpama itu sebesar biji sawi saking kecilnya dia akan melihatnya. Begitupun orang yang melakukan atau mengamalkan kejelekan walaupun itu sebesar biji sawi, dia juga akan melihatnya. Kita lanjutkan. Wahdalafalan berbeda pendapat sapa ulama fi maknal yaumi ing dalem maknane dina fal yaumu mongko utahi dina fi istilahil munajjimina ing dalem istilahe ahli perbintangan zamanun itu mongso mumtadun kang den dawakake bena tulu inis fil jirmi ing antarane mletheke separone bentuk minasyamsi saking srengenge wa huru bihalan surupe syams. Di sini kan fal yauma la tudlamu. Yang dimaksud yaum itu apa? Ini menurut istilahnya ahli perbintangan yang disebut dengan yaum itu ya masa atau waktu antara terbitnya matahari, separuh matahari itu sudah kelihatan jadi pagi itu sampai kepada hurubiha, sampai kepada nanti terbenamnya matahari. Kolang dika sapa Ibnu Hamid ini, Ibnu Hamid Al-Asfihani fi kitabil wujuhi wa nadhair ing dalam kitab
wujuhan nadhair anal yauma satemene dina alladzi tukira kang den tutur dan disebut apa alladzi fil Qur'ani ing dalam Quran ala arbaati aujuhin iku ing atase papat pengertian, papat wajah. Nah, ini menurut Imam Hamid Al-Asbahani itu di dalam kitab Wujuhun Nadhair itu yang disebut yaum itu ada 4 pengertian dalam Al-Qur'an itu. Apa saja? Al-awalu kang pertama bimakna yaumun. Bisa bimakna yaumin ya juga boleh. Bimakna yaumin kelawan maknane dina min ayamis sitati saking la ala sawab sitati ya. Kalau di sini nun tapi la ala sawab sitati. Min ayami sitati saking dino-dino kang 6 alati khalaqa kang nyiptakaken sinten Gusti Allah taala al ardo ing bumi fiha ing dalem ayamu sitah kama kala kaya oleh ngendika sinten Allah taala khalaqa wis nyiptakaken sinten Gusti Allah asamawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi fi sitati ayamin ing dalem 6 dino. Yang pertama, pengertian yaum pertama adalah 6 hari di antara 6 hari ketika Allah menciptakan bumi dan langit, seperti dalam ayat khalaqas samawati wal arda fi sittati ayamin. Allah menciptakan langit dan bumi dalam 6 masa. Ya, ini 6 masa. Wasani lan utai kang kaping pindho bi makna yaumin iku kelawan maknane dina min ayamil akhirati saking dina-dina akhirat kama kala kaya oleh ngendika sinten Allah Gusti Allah fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfasanatin. Fi yaumin ing dalam dina kana kang ana apa miqdaruhu la sawab miqdaruhu alifnya yang setelah dal miqdaru apa kira-kirane yaum khamsina iku 50 apane alfasanatin 1000 taune wal muradu milan utanen den karepake min hadal miqdari saking ikilah min hadal miqdari saking ilah kira-kira nuzulu Jibril iku tumurune malaikat Jibril alaihi salatu wasalam wa su'uduhu lan munggahe malaikat Jibril makanihi marang panggonane Jibril. Yang kedua, makna ayam dalam Al-Qur'an, makna yaum dalam Al-Qur'an itu adalah hari akhirat. Ya, jadi dalam ayat Al-Qur'an itu di dalam masa, di dalam waktu yang kira-kira 50.000 tahun. Ya, ini yang dimaksud kira-kira ini adalah malaikat Jibril turun dan naiknya ke tempat malaikat Jibril itu kira-kira 50.000 tahun. Ini yang kedua. Wasalisul lan utai kang kaping 3 bi makna yaumil kiamat itu kelaman maknane dina kiamat kama kala kaya oleh ngendika sinten Allah taala wa atulan nekanono sira kabeh hakahu ing hake jarun yauma hasoti ing dalem dina dina panene jarun. Wadukira lan den tutur. Nah, yang ketiga itu maknanya adalah hari kiamat seperti dalam ayat Al-Qur'an. Maaf saya ulangi karena saya tadi ke pause jadi tidak tahu sampai mana, saya ulangi ya. Wasali sulanu tai kang kaping 3 bimana yaumil kiamat iku ing dalem maknane dina kiamat. Di sini tidak ada kamakola kaya oleh ngendika sinten Allah taala. Di teks lain itu adalah al yauma nahtimu ala afahihim. Al yauma nahtimu al yauma ing dalem dina nahtimu ngunci sapa kita ala afahihim ing atase cangkem-cangkeme kufar alayatan urusna sira ing ayat. Yang nomor 3 adalah di hari kiamat sebagaimana ayat tadi al-yauma nahtimu ala afwahihim wa rabbiul lan utai kang kaping 4 al waktu iku waktu kama kala kaya oleh ngendika sinten Allah taala wa atulan kanon sira kabeh hakau ing hak ejar on yauma hasoti ing dalem dina panene jarun. Nah, yang nomor 4 itu maknanya adalah waktu biasa saja. Jadi sebagaimana waktu hakohu yauma hasoti dan panenlah gitu ya pada waktunya gitu ya. Wa dzukira lan den tutur fi kholasati tafsir ing dalem kholasatu tafsir ing dalem ringkasan tafsir anal yauma satemene dina bi maknal waktu iku kelawane maknane waktu sawong kanat padha uga ana apa yaum lailan iku dina malam au naharun utawa rina wal awil muradu tekan den kami hadal yaumi sanging kilah dina waktu niku waktu la yauma kang ora ana dina iku maca tili ana fi zamanil hasri krana sak temene ing dalem zamane utawa mangsane ing dalem padang masyar nur syamsi apa nur yantafi
yantafi ora ana apa nur syamsi kama kola kaya oleh ngendika sinten Allah idza syamsu kuwirat idza syamsu nalikane sreng utahe srenge kuwirat itu den gulung apa syams. Jadi yang nomor 4 itu maknanya ya waktu aja, ya waktu aja. Di dalam ringkasan tafsir yang disebut yaum itu juga waktu, seperti baik itu siang maupun malam, nggak ada bedanya. Karena apa? Pada hari yaum, pada yaum ketika di padang mahsyar itu tidak ada hari. Karena apa? Matahari sudah tidak ada sinarnya. Bagaimana? Dalam arti sinar sebagaimana ketika di dunia ini, sehingga tidak bisa membedakan mana malam, mana siang. Seperti dalam ayat idza syamsu kuwirat. Ruya den riwayatake den ceritake ana rajula satemene wong lanang salah takon sapa rajul an bahlulin saking wong kang stres, wong kang bodho min aina iku sanging diataji teka sira. Ya bahlulu he bahlul. Kolan jawab sapa bahlul min jahanam iku sanging jahanam. Kola faqala mengko ngucap sapa rajulu, mengko takon sapa rajulu bi ai masalaten kelawan di kepentingan dahabta lunga sira ilaiha marang jahanam. Kola mengko jawab sapa bahlul li ajli nari krana golek karena arah api golek neraka fama wajatu nuli ora nemu sapa ingsun ha ing nar fiha ing dalem jahanam. Faqala mengko takon sapa rajul wong lanang mau ma iku apa makna hada utai maknane iki makna hadal kalami utai maknane ikilah kalam maknane ikilah guneman kolan jawab sapa bahlul li anaku laman kron satemene wong yathulu iku mlebu sapa man jahanam ing jahanam yathulu kang liana kulaman krana satemene wong yathulu kang mlebu sapa man jahanam ing jahanam yathulu iku mlebu sapa man ma'an nari sertane geni liana krana satemene wong ya malu iku ngerjakake sapa man fid dunya ing dalem donya amala ahli nari ing amale ahli neraka fayathuluna mongko mlebu sapa man jahanam ing neraka jahanam sertane nar kama kola kaya oleh ngendika sapa syair akhotu ngalap sapa ingsun naron ing geni biati kelawan tangan ingsun wadok tu nyelahake sapa ingsun ha ing nar fi kabati ing dalem ati ingsun ilaman marang wong askau kang wadul sapa kita ya sayyidihe bendoro ingsun akhroktu ngobong sapa ingsun kolbi ing ati ingsun biati kelawan tangan ingsun fahada mongko ta iki makna walatujzauna illa ma kuntum ta'malun iku maknane walata ayat walatujzauna illa ma kuntum ta'malun. Jadi untuk membahas bahwa orang itu tidak dizolimi, ini diceritakan ada seseorang tanya kepada orang stres gitu ya. Di orang stres ini ditanya, kamu dari mana? Saya dari jahanam katanya. Oh, kemudian ditanya lagi, untuk kepentingan apa engkau pergi ke sana? Saya itu ke sana untuk mencari api, ternyata di sana nggak ada. Nah, apa maksudnya? Ya gitu ya. Ma makna hadal kalam, apa maksudnya? Oh, Bahlul ini mengatakan karena setiap orang yang masuk jahanam itu masuk bersama api. Jadi yang kenapa di jahanam itu ada api ya karena dia membawa dari dunia. Kalau dia membawa dunia karena apa? Di dunia orang tersebut sudah mengamalkan atau melakukan amal-amal ahli neraka. Sehingga orang masuk ke dalam neraka itu ya dengan apinya sendiri-sendiri, yaitu yang dibawa dari dunia. Mungkin begitu kira-kira. Sebagaimana juga dalam sebuah syair itu dikatakan saya takut ya, saya mengambil api dengan tanganku, kemudian saya meletakkannya di dalam hatiku. Nah, ini mengambil api kemudian dimasukkan ke dalam hati. Kemudian saya mengadu, wahai Tuhanku, wahai Tuanku, saya telah membakar hatiku dengan tanganku. Nah, ini sebenarnya itu bukan api yang datang dari dalam hati, tetapi dari luar yang dibawa. Begitu juga di neraka. Kalau menurut orang Bahlul tadi ya, orang di jahanam itu kenapa disiksa dengan api? Karena dari dunianya dia sudah membawa api. Makanya kalau orang melakukan suatu yang jelek, suatu maksiat itu kan nggak tenang, seolah-olah terbakar gitu ya, tidak tenang jiwanya. Inilah makna walatujzauna illa ma kuntum ta'malun. Jadi
mereka dibalas dengan apa yang mereka kerjakan di dunia. Falanarji umongko becik bali sapa kita ila roksil kalami marang pokok pembicaraan. Mari kembali ke laptop. Lah itu bahasa tukul ya. Wa idza qoma mongko nalikane jumeneng sapa al khalaiku pira-pira makhluk min kuburihim saking kubure makhluk, kamu mongko ngadeg sapa mau jumeneng sapa khalaik ala kubure mantese kubure makhluk miqdaru al fisanatin kira-kirane 1000 tahun hufatan hale nyeker. Nah, kalau orang dulu mengatakan makna dulu mengatakan kalih ngodok ya, ngodok itu kodok kan nggak pernah pakai sendal ya. Urotan tur wuda atau telanjang, jujaan tur kelaparan, wong utosan lan kehausan. Faladi menggotai wong mata kang mati sapa aladi halal iman yang atas iman layakunu. Nah, kalau di sini layajiu, kalau di yang lain layakunu. Layajiu ora teko sapa man layakunu ora ana apa hadal mikdaru ikilah kira-kira lahum kedue alladzina amanu illa inilah ala sawab illa mikdaru saatin kejaba kira-kira sejam jam wahidatin kang siji fasalat mongko takon sapa udah sampai sini dulu. Jadi ketika orang itu besok ketika dibangkitkan dari kubur, mereka berada di atas kuburnya itu kira-kira 1000 tahun. Ya, dia nggak pakai sendal, kalau nggak pakai sendal, kalau di Arab itu kan panas ya, kalau nggak pakai sendal ya, karena kan di sana itu suhunya panas. Jadi kalau khufatan itu menjadi sesuatu yang suatu siksaan tersendiri ketika berjalan tanpa alas kaki gitu ya. Telanjang, kepanasan, telanjang nggak pakai baju, kelaparan, kehausan, ya ini ya. Kehausan, ya, maka tetapi orang yang beriman itu selama 1000 tahun ya, selama 1000 tahun di atas kuburnya itu selama 1000 tahun. Tetapi bagi orang yang beriman itu ya kira-kira hanya 1 jam aja, nah, nggak lama gitu ya. Maka kemudian fasalat nuli takon sapa Aisyah radhiyallahu taala anha faqalat mengko takon sapa Aisyah ya Rasulullah atuh syaru ana den kumpulake apa Anisa wong wadon sapa Anisa wong wadon mari jali sedane wong lanang khufatan hale nyeker ngodok urutan. Nah, ini di teks lain urutan juga ya, urutan tur wuda. Kolang dikosen jawab sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam, "Na'am." Ya, kolat mengko ngucap sapa Aisyah wa wafdoe hatah. Waduh isin temen. Ya, isin temen suma bakat nuli nangis sapa Aisyah bukaan kelawan nangis sadidan kang banget. Faqala nuli ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tabki aja nangis sira ya Aisyah tuh Aisyah amma sami te ana ta ora krungu sira qala Allah ing dawuh Allah taala likul imri'in iku kedhe saben-saben wong minhum setengah saking imri'in yaumain ing dalem dina kuwi sanun utawi keadaan yuhni kang nyumugihake sop apa sanhu ing imri'in layak diru tegese ora kuwasa sapa ahadun mung siji ayang dura yen to ningali sapa ahad ilaman marang wong fijan bihi ing dalem sampinge ahad min haibatil hadal ya min haibati dalikal yaumi saking wedine mengkonolah dina ya. Kemudian Aisyah itu bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apakah nanti perempuan itu dikumpulkan bersama laki-laki, tidak pakai alas kaki dan juga telanjang? Kemudian Rasulullah mengatakan, iya. Wah, Siti Aisyah langsung mengatakan, waduh, izin tenan aku. Ciloko tenan nanti mungkin kalau seperti itu. Ya, gitu ya, mungkin ya. Wafdoyhata, saya sungguh malu nanti saya. Kemudian Siti Aisyah itu menangis, ya, menangis. Ya, kemudian Rasulullah mengatakan, "La tabki ya Aisyah, hei Aisyah, jangan engkau menangis. Apakah engkau tidak pernah mendengar?" Ya, dawuhnya Allah likul imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnihi. Jadi ketika itu tidak ada seseorang yang dapat melihat atau yang sempat melihat orang di sekelilingnya. Karena apa? Saking takutnya hari itu. Kalau orang takut itu kan nggak bisa melihat kanan kiri ya. Itu tadi apa itu kan nggak lihat, tapi hanya memikirkan dirinya sendiri.
sumayusaku nuli den giring sapa makhluk ilal masyari marang padang masyar faladina mengkote wong akeh amilu kang padha amal sapa ladina fid dunya ing dalem donya amalan ing amal solihan kang bagus yakunu mongko ana apa amaluhu amale man markaban iku dadi tumpakan falayam si mongko ora mlaku sapa man rajilan halim mlaku sikil wa badum lan utai sebagiane nas yamsuna iku mlaku sapa ba'dukum rajilan halim mlaku sikil wa badum lan sebagiane yamsuna iku mlaku sapa nas ala wujuh atase wajah-wajah nas wa badum lan sebagiane nas yamsuna iku padha mlaku sapa nas ala aidihim ing atase sikil tangan-tangane nas faida jumi mongko nalikane den Jamila jumi mongko nalikan den kumpulake sapa nas fil masyari ing dalem masyar takunu mongko ana apa syamsu srengenge ala rusi mengatase sirah-sirahe nas miqdaro mailin umpamane kira-kirane 1 mil wahatot lan nglimputi lan ngupengi bijawani bihim ing dalem sekitare nas apa anaru geni wa ala duhurim lan ing atase mburine nas apa ahmalu auzarihim mot-motane dosane nas mi wa min fawqihim lan saking dhuwure nas harakatu syamsi utawi panase srengenge fa ba'duhum mongko sebagiane nas yakuno ana sapa ba'dum fil araqi ku ing dalem keringat ila rukbatahi marang dua dengkule nas wa ba'dum lan sebagiane nas ila wasatihi marang tengahe utawa setengah badane nas wa ba'dum lan sebagiane nas ila hulqumihi atase tenggorokane nas wa ba'dum lan sebagiane nas yahroku iku kerem sapa ba'dum fil araqi ing dalem keringat fayan fudu mongko terus apa al araku keringat ilal arti marang bumi miqdaro sabina ing kira-kirane 70 apane diroan diroe wa fidzalikal yaum. Oke, sampai sini dulu. Dan ketika adapun orang yang soleh, ya, orang yang soleh pada waktu itu ketika digiring ya, setelah itu mereka akan digiring ke padang mahsyar. Dan orang-orang soleh pada waktu itu amalnya itu akan menjadi kendaraan. Amal-amal orang yang melakukan kebaikan, melakukan amal soleh itu akan menjadi kendaraan sehingga dia tidak perlu berjalan. Tetapi sebagian juga ada yang berjalan kaki, sebagian ada yang berjalan dengan wajah mereka. Ini bagaimana ini ya? Bentuknya ini ya, saking rekosone gitu ya. Dan sebagiannya ada yang berjalan dengan tangan mereka. Ya, maka ketika mereka dikumpulkan di padang mahsyar, pada waktu itu matahari begitu dekatnya, kira-kira 1 mil. Ya, di sekitarnya ada, di atasnya ada panasnya matahari, di kanan kirinya ada api, di belakangnya ada ahmalu auzarihim. Jadi ada membawa muatan dosa-dosa yang telah dilakukan. Maka pada waktu itu sebagian itu ada yang berkeringat itu sampai kepada lututnya, ada sebagian yang sampai setengah badan, ada yang sebagian sampai kepada tenggorokan, bahkan ada yang sampai tenggelam. Ya. Dan luasnya air keringat tadi kira-kira adalah 70 dhira. Wa fi dzalikal yaumi lan ing dalem mengkono-mengkono dina layu jadu ora den temu apa dilun aup-aupan ila dilal arsy kejaba aup-aupane arsy wa takun lan ana fi dzalikal yaumi ing dalem mengkono-mengkono dina tahta dilil arsy ing iku ing dalem sak ngisore ares sak ngisore yub-yubane ares apa sabu tawaifa pitu pira-pira pantan pira-pira golongan al awalu kang pertama al-hukamu iku pira-pira hakim ala diluna kang adil kabeh wasan lan kang pemindo alladzina iku wong akeh ya buduna kang nyembah sapa alladzina Allah ing Gusti Allah fi sababim ing dalem masa mudane alladzina wasalitu lan kang telu alladzina iku wong akeh yulazimuna kang netepaken sapa alladzina al-masjid ing masjid warabi lan kang papat al-mutahabuna iku wong kang seneng kabeh kang cinta kabeh filai ing dalem Gusti Allah wal khamisul lan kang kaping 5 alladzina iku wong akeh ya faduna kang ngreksa sapa alladzina sedaqatihim ing sedaqah alladzina huquqallahi tegese hak-hake Gusti Allah taala wasatisu lan utai kang kaping 6 alladzina iku wong akeh tad'u kang ngajak hum ing alladzina
sapa imro'atun wong wadon jamilatun kang ayu wa yakhafuna lan wedi sapa alladzina Allah ing Gusti Allah wala ya'maluna lan ora ngerjake sapa alladzina ma sertane imro'ah fi'lan zina ing penggawean zina wa sabi utai kang kaping 7 alladzina iku wong akeh yakhafuna kang wedi sinten alladzina Allah ing Gusti Allah wa yabkuna lan nangis sapa alladzina watuf tiru lan ngetohake lan metu lan milih apa dumuhu luh min uyunihim sangking mata-matane alladzina fi subhi ing dalam subuh wal masailan sore. Jadi pada hari itu tidak ada orang yang tidak kepanasan. Kecuali orang-orang yang berada di bawah tenda arsy, ya. Siapa yang berada di tenda arsy ini, di bawah tenda arsy ini ada 7 golongan. Yang pertama itu golongan orang hakim-hakim yang adil. Maka kalau hakim kepingin mendapatkan tenda arsy itu sehingga tidak kepanasan, ya jadilah hakim yang adil. Yang kedua, orang-orang yang masih muda tapi semangat untuk menyembah Allah, untuk beribadah kepada Allah. Makanya ini santri-santri ini harus kalau ingin mendapatkan tenda arsy ya harus semangat di dalam ibadah itu, ya bisa mencari ilmu, bisa dalam bentuk sholat, mengamalkan puasa, terus kemudian banyak membaca Quran. Pokoknya di dalam masa muda itu digunakan untuk beribadah kepada Allah. Ini akan mendapatkan tenda atau di bawah, nanti akan di bawah tenda arsy. Kemudian yang ketiga adalah orang-orang yang selalu melanggengkan untuk pergi ke masjid. Ini siapa? Ya orang yang selalu jamaah di masjid. Ini kalau sekarang kok nggak boleh jamaah, Pak? Ya, ini berbeda. Jadi kalau sekarang ini kita sedang menjalankan atau berpindah dari syariat satu ke syariat lain. Dari perintah satu, yaitu perintah ketika tidak ada wabah, menuju kepada perintah ketika ada wabah. Perintahnya ketika ada wabah apa? Ya di rumah. Kalau orang biasa pergi ke masjid kok saat ini tidak ke masjid, ya kalau menurut saya masih termasuk dalam yulazimuna masajid. Tapi kalau biasanya nggak ke masjid ya tidak termasuk. Gitu ya. Kemudian yang keempat adalah orang-orang yang cinta kepada Allah. Nah, ini orang-orang yang rindu cinta kepada Allah, selalu kepingin ketemu dengan Allah. Kemudian yang kelima adalah orang-orang yang menjaga sodakohnya, menjaga hak-haknya Allah. Ini makanya orang-orang yang dermawan itu akan mendapatkan, ya, orang-orang yang dermawan itu akan mendapatkan tenda arsy. Begitu juga orang-orang yang menjaga hak-haknya Allah. Itu dalam artian waktu ibadah ya ibadah, waktu suruh puasa ya puasa, sholat ya sholat. Nah, ini namanya yahfadu hukuk Allah juga. Kemudian yang keenam adalah orang yang apabila menolak untuk diajak zina. Nah, ini ya. Kalau laki-laki ya diajak wong sing wayu, wedok wayu, dia suruh diajak zina, nggak mau. Nah, ini besok juga akan mendapatkan tenda arsy. Begitu juga sebaliknya, wong ganteng, sugih sisan ngajak zina, nggak mau. Wah, ini arsy juga. Ini tapi ini penafsiran saya, tidak hanya laki-laki saja menurut saya, ini juga ada perempuan juga. Tapi ini menurut saya ya. Kalau di sini jelasnya imro'atun jamilatun, hanya laki-laki ini ya. Tapi menurut saya ya dua-duanya. Kemudian yang ketujuh adalah orang-orang yang takut kepada Allah sehingga dia menangis sampai menitikkan air mata pada waktu subuh dan sore. Jadi pada waktu subuh dan sore ini kita harus lebih banyak mengabdi kepada Allah. Kita banyak menghadap Allah Subhanahu wa taala. Makanya kalau amalan-amalan itu biasanya habis subuh sama habis maghrib. Ya. Ini untuk apa? Untuk ini loh. Agar kita mendapatkan, salah satunya agar mendapatkan tenda arsy besok fi yaumil qiyamah. Mungkin itu yang dapat ya kita kaji pada malam hari ini. Semoga apa yang
kita kaji menginspirasi kepada kita untuk selalu mencintai Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.